Tini chukbar sukmani sal hati barsa kheno phaiwi sokpaisinai. Kwthar busuni sal Baba Goria mwtai bachamani sal. O salni salchini horchini swkang chukbar sukjago. Chukbar sukmani raidarok wngkha twk kwtal, thapa kwtal, mairum joto mochomsa mochomnwi khlaiwi mai khursa songwi taklaini puila bono waikhlai kisi kwtal wawi sibwi randuwi chuwak kwthar bai bulwi bwtwk kwthar salsani bisingono swnamjago, obono hino chukbar sukmani. O bwtwk kwthar golano kherphang nokni mwtai tongthar nogo sal pama digi dokhini duglamo khaisiwi rijago tei aro kebo ma nwngya ma thangya. Bono salchini horchini kamini ulo tini hai salo horchini busuni horo tikhlai aichugo chuwak songjago. Chuwak songwi aro botol saije manmani chuwak kwthar baino Baba Goria mwtaino batailaio. O chuwak wngkha belai khe nangmani, bono bithi eba mwtaio nangmani abo hwno chukbar sukmani. O chukbar sukma salo kwbangma Jamatia hodani tang motha bodol tei kwbangma juda juda amchaini lukurok manjakbaio. Bureau Report, Kokkhorang.